Se quedó. Árboles corrieron toda forma de escapar. Y esa vez se vivió o murió, ¿dónde estará? La segunda Alicia tenía una hermosa voz, llenó con su dulce canto el extraño país. El bello sonido aquella Alicia enloqueció. Tanta música arruinó a la pobre infeliz. Esa Alicia quiso una rosa cortar, mas un hombre loco al verla no se pudo controlar. Florecieron en su cuerpo rosas carmesí. ¡Qué tragedia amar y estar destinada a morir! La tercera Alicia, una pequeña niña fue, de hermosa figura perdida en aquel país. Todos la adoraban por